Hai geng, selamat datang ba channel YouTube Juliana Ambon. Nama berita kita sehari tu arap berita kita maneh selalu. Jadi tua awak Roni, eh tua abang Roni ka agai Sungai Mirah. Nama kedai Sungai Mirah kan tinggi kena. No. Aku ke ngiga kekung nama. Ndai. Dah ke tinggi tu ngiga nya kitai ku madah kedai. Kita tinggi dah kami lai lai. Buah-buahan giga kitai. Cah mulut. Ya apa vitamin. Hmm. Hmm. Kata pedih mulut. Go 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 go. Agak yang tatang gintai ku makan. Dia berjual tatang gintai. Enggak enggak dalam dia, bilangnya kenyang. Sebelum dia dia makan kan kan. Go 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 go. Pelepasan, pelepasan, pelepasan sila ambil perhatian. Sila ambil tang, uh, jalan anda dengan lurus. Ya, jangan bengkok-bengkok, jangan ambil jalan orang. Pastikan lokasi anda betul. Ah, ini mau kemana ini hela? Mana dia? Kenapa ini blok di sini? Ayo, nulis tinggi ya. Halo polis. Kita sedang menuju Doraemon. Ini ada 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 pemblokan. Okey, jalan sudah dia. Oh, kita masuk ke sini ya. Ngambil duit ya. Oh, oh. Ini kita ingin mengambil daun dari dinding, ya. Mudah itu. Kita ngambil daun dari dinding dan di sini saya sedang dipau ya. Tolong, tolong. Saya sedang dipau. Sudah kelihatan. Okey. Kita udah datang ke sungai, eh Sungai Mireh agak Doraemon Sungai Mireh. Itu kita ngiga parking ya, kita ngiga ngiga parking. Tu sisi tu kok meh. Ngai baru ni dia. Ngiga tu semak lagi kini. Tu pemesai tu. Kan sepek lah tu. Nak tahu ah, jauh kita. Gemuk meh nyamuk. Nangka liur. Hmm? Mesti palak emok. Ya minyak. No. Palak mana wak? Selesai. Kaman dok makan ni. Mana itu? Sosis. No, macam. Dah. Lempok. Au. Pang atas saya. Ingat semua. Ngomong tu ku. Selalu nak ada tu. Dia pau bisa. Kita ada tembok uh, berbayar. Nah, di ni motor tu ni. Dia tu mesti ngiga. Nama giga tadi. Hmm, ke giga tua tadi. Oh, sumbuai. Sumbuai kita ngiga bak pek pau. Di ni si putih ah. Oh, nya si putih ah. Udah hilang tadi ada si putih ah. Oh. Kama kereta kami enda kunci. Ama aja. Kita gai kedai Pek Pau lo. Tadi ka ga amoi ditu ka ka gai kedai Pek Pau. Amoi Pek Pau, amoi Pek Pau. Dia ja ga bisi sumui nya. Ti enda ba uhh ba upa bisai. Mudah. Tinggi dah dah dah. Dah tinggi kena dia mai manggang. Dah mai dia manggang deh mai kami tu. Dah kita tinggi nak manggang. Ada tinggi dah aku. Tinggi tinggi kesal aja. Wajib Runi meli numur dulu. Ha, wajib, wajib. Aku nganti ba kerita aja geng malas ku pansut. Mai jahi ku tu nya. Malu ku. Mai jari tu bekeja biak. Bedau sepiak. Bedau dini-dini nyu baka ke keha begahau. Awak iya aja lah meli utai lagi aku nganti ditu. Ngetan ku. Hmm. Malu ga peda orang nyu gisai gisai. Si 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 si. Baru iya aku ba Doraemon meda tu. Sosis. Sosis kanseller kati ke nama. Lalu ulih empa. Bisi makai. Hmm. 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 Eh. Oh. Ngut geng. Nyamai geng. Gai apa nyamai. Nyamai. Lalu aku mela tu ba titu aku makai tu. Hmm. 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 Aduh, Abang Roni. Bisi mansa nya aku tadi sapa nya kaban di nya. Sapa tu? Kaban ngintai di nya. Sapa? Bisi nama orang. Ulih sedu. Oh, yan si. Oh. Meda dia tadi. Untuk dia. Enak. Macam dah ada Enak. Kaya macam dah aku. Si. Ini yang mana? Mansa tu tadi dah. Dengan dia. Au. Madah din tu ni meli nunggu aku aku. Tu galau aku. Kalau dia aku dah kanin dia. Nak nya duit tek tadi. Duit tu. Sige mir kena. Nya mini dah. Saya kepesai kepedasan lia deh. Ini nak nak seliwat tujuan. Okey geng, kita pulai ke kapal kongkang. Kita dekat. Oh, datai kita wai, datai. Tu mutai beli kita wai, ngidup seput wai, apai. Somoi. Pas supermarket dia bisi semua tu. Nah sikit kedai kedai runcit je ke bisi. Ba supermarket masin tu manis, manis semua itu. Tuai tu. Mek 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 mek. Mana aku ini tinggal pada pandai aku. Bini. Ini ku mungkuak laban lain nama belayok tu. Kereta nya aku madah kedai sigi tenung ke utai, ukai nung ke gintai. Gintai dek salah ya. Ngapai adanya? Dek nyari kubuang pakai babas. Ni lagi ente dengar aku. Gek ente dengar. Kubuang aku pakai babas. Ki ente dengar aku makai babas. Mulai perjalanannya piku-piku wak. Lalu semua. Mana ente nemu? Pandai, pandai berjalan bahasanya. Kena ke ke udah. Bye.